Salvete et benevenite in novo colloquio in foro romano. Hodie somus tantum nos duo, Lydia et... Anna, salvete! Et hodiernum argumentum est iucundum, quia solemus loqui de acre aliquantilum, fortasse cavece septimana, ergo... Ege, totum colloquium. Ergo, si muteremus vitas cum Anna, quae esset nobis difficile. Id est, si Anna petat pragam, et vivat hic pragae, et ego petam urbem eius, id est Bilbao in septentrionibus Hispaniae. Et aquae nomen non habet latinum, saltem non nobis. Ergo, ita, non tantum peter Hispaniam, sed potius urbem meam. Ergo, sic. Intercie credemus quod si eset matritum, non est tam multum diversum, ap alis. Ita, non eset tam bene, neque eri difficile, sed non, ita, non est nimis facile. Eimo, jam fecisti partim, ed es queste me comen, ita, non est. Ergo, non est idem. Ergo, ita. Ergo, habemus dua, dicamus, dicendas, erum dua e partes, dicamus, colloqui. Partim est dicere ea quae, nesque quo ordine velis, es utrum fac, bene, utcunque, primum consilium est dicere ea quae ego, Anna, puto mi forent dificultates, es quae erunt mi dificultates si peto pragam, id esse conspectu meo. Et lidaco que potes dicere. Et poste fortasse ego dicam quae ego puto tibi esse difficile, et poste faciamus cum altera urbe. Ida, auto potius inversa ratione, non? Dicas tu quae, ides quae tu habitas ilic, scis veram vitam boemam. Ego fortasse hoc modo faciamus, non? Est tu dicas primum quae... Tu putas mi fore difficilior, et ego tibet, aut consentia, consentio tecum, aut dicam ea quae, e conspectu meo mi erum difficilima. Eta, auto potius inversa ratione, non? Dicas tu quae, idesque, tu habitas ilic, scis veram vitam boemam. Ego fortasse hoc modo faciamus, non? Est tu dicas primum, quae... Tu putas mi fore difficilior, et ego tibet, aut consentia, consentio tecum, aut dicam ea quae, e conspectu meo mi erum difficilima. Ita. Quia nil intelegitur? Etiam si multi locuntur Angliceam, praesertim Pragae, et Germanice, et una visti minum Germanicam. Ergo, ita, posum superese. Sed patebit me esse omnino adveram, quiam, quindam, neque salutare esciu. Et poste pecunia, quia nos non habemus, etiam si sumus in Unione Europea, non habemus numum europeum. Ita. Ergo, hoc, et quia est mirissimum mirum modo conveni, ita, convertit. Ut credo iam locutisimus de hoc in quodem colloquio. Eta, etiam in scriptis meis erat scriptum idilum de pecunia, que ipsa bene fui Pragae, set tantum ad yes, ut ad vena, dicamus ante comte novi. Eto, nil intelexi. Ides num com intelexi los numus. Erat maxima insania, et erant numeri nimis magni, et nunquam esquivant utrum sit nimis pecunia, quia sonabat maxima pecunia, et posterat minima, aut, non è, aut omnino minor, era sicut, et cur dicit centum, et es centum, es, non è sicut familia romana, centum magnus numerus est, et mille quoque magnus numerus est, et vobis non tam multum est, dicamus. Ita, es pecunia, sed non est tam magna. Sed numerus est magnus, sicut iam nos docuit familia romana. Ego, boemi non secuntur ilam regulam. Et ac de causa anea delirat maxime cum pecunia illa. Et quoque quod attinetat pecuniam est quod res constant, quia hoc multum diversum est ab Gallia, ab Germania, ab Hispania.
Ita. Soles mi dicreco cuando cunques mecu. Ita. Me minicot. Soles dicreco. Es diversum ilut. Ita. Bene. Bene, ergo, jam neco eposum sine cura res emere. Neco eposum loqui sine maxima cura. Bene. Quid aliut? Ita. Aliut quod scripsi est quod habent ipsi bohemi et etiam est bohemi qui non habitant pragae semper, sed ipsi pragensest aliquando, iest viae in sinu urbis, quia nullo modo potes reperiri, quia sunt, sive sunt parvae, sive videntur idem, sive, non sunt sicut Romae, quod sunt uno sicut Romani faciebant, sed veniunt ubique, se vertunt diversis modis intras viam et pervenis omnino interium partem urbis. Ergo, ita hoc est difficile etiam ipsis bohemis. Bene, ego ipsa amito, udicit mater soleo amitere viam in domo mea, intus. Ergo mente fin et in urbe ipsa cuque. Ergo, ita, a mi tambiam. Des Deo gratis habitamus in século vicesimo primo et rete extat. In telefono meo. Que a joquin... Bene. Aliquid aliut. Et rem miram quae quoque ut creta dixions in codem colloquio. Est fit quod tramida et raide longa et omnia possunt venire ante tempus constitutum. Ida. Quod non fit in alis teris in quibus fui. Non in Hispania, pro certo. Saepissime veniunt ad tempus. Sed potes fieri quod... Debe a su esquere, non eo? Quod omnia veniunt ad tempus, et non... Ita, est... Ita, est... ego... cum sum pragae, et dicit... Bene, raida longa venit hora decima, debeo... scio quod debeo adesse in loco unde proficiscit hora dec nona cum quinquagintacunque. Da. Iam debeo adesse edic, quia potest venire ante venit duo minuta ante au, minutum ante. Ita, san non potes exire, non et don exit hora decima ut ita. Ides pervenit antea et reverti... Ita, et postea proficiscit. Ah, et proficiscit urcoque. Et proficiscitur. Optime. Ergo, hac de causa, debes venire ante via alio quin amitis. Bene. Ita. Ergo, ero parva puella a misa quae non potes neque equitquam emere, neque equitquam dicere, neque reverti domum quia non invenit, non tempore pervenit ad tramen. Optime, ies. Optime, casus ana in Praga. Y es in urbe Praga, potis. Bene. Ergo hoc sunt quod ego excogitavi. Tu habes aliat quae? Ida, partim conveniunt ea quae ipsa scripsi mi, ergo habeva maximas dificultades cum pecunia, et debevis me docere, et etem deliravo, quia ubi sint res matemática e ana delirat, digamos. Etiam idest lingua certe et credo ides mi ese etiam dificultas si ides ad horas in quibus comeditis quia comeditis nimis mature et ego non un cogito de quibo ides neque intrat quibum in corpore mio non bene habet neque possum quenare ora septima imo non queno ides familia mea mira quae neque ides neque queno. Ergo, iam quenare non fit, ergo mente finques hora septima. Des hora septima fortase posum sumere chocolata amb el aliquid sicut cafeam, non sumo cafeam, sed intelegitis, non es dulcem, per aliquid simile, parvam rem, bene, sed non posum quenare, vere quenare, non bene habet. Ergo, ita, orae ad comedendum esent mirissima, et alia res, quae mi procerto erit dificilima, in primis saltem, erit, bene, dico hoc, digamos, non clamare, quamquam, quia vos, ita, quamquam hoc
Y es, ay, que es mea vox, no, no clamo. Y es videtur, al y cuando me clamar, ese tengo un clamo, ay, que es mea vox, Siegfried. Et, y da, ergo, no, no clamo, vere no clamo, ay, que es vox mea. Et, hispani solemos atis magna voce loqui internos. Ergo, hoc mi, ut credo, eri dificultas, quod debeo sicut discere ut minuam voce meam. Ve, sed non voce meam qui acclamo, sed voce meam jam natura facta, debeo sicut minuere, ut audiatur sic, et videbo loqui cum parvis pueris, et etiam hoc erit vox, as, non est, este, solita apud boemus, boemus, ergo ecce. Si aliquando vis aliquem me audire clamante in petas escola mecum aliquando, es liceo meum. Ilud jam esclamare, non, hoc non esclamare, hoc es loqui. Bene loqui. Quod fa, quod fit in scolis esclamare. Et ego, iam asoeta sum, et non mihi est amirum audire te et alios hispanos loquentes. Sed, ita, si es in tramine hic pragai, et venient hispani cernitur. Patet. Patet, primum, esse hispanos, et secundum, bueno, esse advenas, et secundum, aut hispanos, aut italos, non? Que somos idem in acre. Somos idem in acre. Saltem in partes quo segun ovi Italia. Es, idem facimus, non? Et si non locuntur inter se, saipe fit quod non revera che patet eum esse advenam, et postea vocat telefonum, et capit telefonum, et incipit locu, et sigur, ah, bene, non es bohem. Ita. Et, bene, a postrema duga, quod mi, quod quod erum dificultates, imprimis altem erunt frigora, quia, bene, est ego sunis et trinibus, et sunt frigora, si compartur cum que tere Hispania, sed non tam tot frigora. Ide si es nix ilic ego cadam, ut parva puela, ambulans. Ergo, ita, frigora partim, et kibi, quia est una res quae ego nuncom potui bene discere quali veti lingua, et sunt nomina quivorum. Es maximum momenti esquio, bene esquire quinam edas. Non vale, o sea, non, jam non, certa non in lingua tua, set etiam in alis, y des ego debe cogitare bis, quia nunquam manser ultimente mea nomina quivorum. Ergo, es, como dicitur? Ok, es germanica non vale, o des germanica debe omnino cogitare quid velim postulare, ut quodam odo in mente mea verta, et postea, locor, non sponte dico. Ilum non convaleo, iset quali vete in lingua. Sic. Ergo, Anna non superesset Praga, recta via. Et est fortasse ipsi quibi quoco, quia nos habemus quibos nostros proprios poemos, quae sunt miri, et fortasse mihi placet videre in rete omnium gentium homines advenas comedentes quibos miros. Ergo nunc quid si... Ida, is quid credo tibi forent difficultates, non ego fuisant. Ergo partim lingua, set non propter lingua hispanicam, qui avere idest saltis, ego semper puto te multa intelligere et te tacere. Sicute, clam omnia intelligit et nil digit. Non è? Ergo, lingua non credo te tibi maxima dificultas fuise. Ides fortas in primis, qui animis celer interlocuimur semper. Ergo, bene, tu iam asueta esat mes, et solemos un celer ime loqui. Ego presertim, es natura facio. Et, ida, ergo, non prote lingua, set presertim quia pauca verba adimos sponte loquentes in lingua hispanica. Es ponimos pauca verba basconique. Et non quia, es quia volumus loqui basconique, sed quia natura ponimos in medio. Ides non animadverto, non esse lingua hispanica donec ali mea spicium sicut quidnam dixisti, Anna. Ergo, hoc multum pate bate dum eram granatae, quia fui dilic fere duos anos, non è? Et, bene, postea asuetas un... Est primum mense, utina fecis en peliculam,
Ja, vere imprimis, lego lo que var hispanique, ides lo que var hispanique. Se desponte, dicevam aliqua, qua, omne sicunt, quid? Et sicunt, ai, no, engos, que, ego, debevam, quod ere quod mi erat fere sinonimum. Ego non anima advertevam ese de lingua vesconica. Ego, unum verbum quod semper dicimus et natura favit, est posamus totum colloquium agre hispanique, et valedicere vasconique, quod est agur. Vale, dicimus vasconique, et ecce, es valeas. Sed valeas dicimus vasconique, etiam si totum colloquium fuit hispanique. Et etiam aliqua, qua sponte dicimus ecut illud, et postea, es que fueron taliqua verba jucunda, quae non sunt neque lingua hispanica, sunt lingua vasconica, sed ego non anima advertit honec avui alios apud me, qui non occupantur vasconique. E se brigatia, nesca comodo clicamus, est sicut palium, sed digamus, si tu habes palium, quae utitur plenumque, quando cunque pluit, non è? Et habes sicut rem, quae tegit caput. Ergo, habes partem, digamus, quae ponis supra caput. Non un velam, sed es pars vestiment, ita, pars pali, et poni supra, et bene habet. Ego, totam meam vitam, sed omnino, vocabi ilam rem hispanique choto, quod hispani audientes progeto redebitis. Ita, hoc significat, si petitis septentriones, non escot de significat hispanique. Quia ego nescivam ese verbum aliud. Ergo, ego voco hoc choto, et dum eram cum quadam mica, inic, dixi, ergo, pulueva tali quantilum, et dixi, non, et la dixi, visne aquí pere un velam, et non eques est, aveo choto, aveo ilam rem. Et ila me aspicit, qui ist hoc? Et dixit, ana, choto est filius quibus dam animalis, est nescu utrum sit filius caprae bel ali animalis. Sed omnino non atinet ad rem contego poco. Ergo, ita non est omnino, et sicut, amen. Ergo, sunt aliqua verba, qua est ponte anima adverti, me dicere, et omnino credevam esse lingua hispanica, que non deita, et coeren sin rete animadvertico, non est neque lingua hispanica, neque lingua vere vasconica, es verbum quo tantum adibetur in urbe mea. Ides es verbum nostrum, qui cur fortasse qui animis pluebat, ergo, et pluit nimis, si comparatur cum quita Hispania, ergo, habemus verbum proprium ad rem qua tegit ad a bailarre. Nesquio, est res mirissima. Ergo, sunt aliqua verba que es ponte si loqui me lo secut. Quindam. Dixi alio verbo. Aut, etiam fuit cuidam amicus meus qui ex Universitate Praga, non? Es Universitate Praga, quid. Universitate Granatense. Qui, bene, nos no veramos a vinc quinque minuta decem te fui secut. Bene, ergo, tu onde venis, et tu onde venis, et sicquia multi venimus ex alis partibus, Hispaniae. Et sponte, ego non dum responsum de diei, nesque cur, et sponte fusicut, bene, ergo valete, et dixi agur. Et illa dixit, ergo non debe tibi interrogare, onde venias. Que, patet omnino. Bene, ecce, ergo illut tibi erit maxima insania in primis. Adibe, ides debe, suadeo ut acipias libellum et facies minimum lexicum rerum vasconicorum, quia bene facimus rem mirissima sponte, non contra advenas, tantum facimus sponte, non anima advertimus. Et aliat, credo, plerunque, erunt mores cum hominibus. Non certe nunc non propter morbum, quia, bene, propter morbum omnia, dicamus, mirissima, sed mores, dicamus, mores verae cum hominibus, sicut cum amicis aut exire et multum habitamus in vis, sed etiam cum amicis multum nos tangimus bel salutamus sponte bel nescio, ides mores sunt diversi si comparatur cum alis partibus Europae plenumque septentrionali. Ergo ita ergo mea sententia in primis mirabilis, quia sicut cur facit hoc, ergo sumus Hispani, sumus Laeti, non licurare. Ecce. Ergo, ut credo haec duo in difficultates, non getera.
Y es en qué tenéis vos mucho melis vagues con y es me. Ego a scripsi alias tres coque, set cotatina da tro mores credo esse facilius y es nobis est aqui per mores hispanos y dest quod estis amicissimi, no ne, et multum coniunti, quam vobis est nobis, quod nos facimus contrario, no ne, es esse satis a est pendet poster cum amicis iam iam sumus statis proximi etiam ita sed quodamodo vos habetis sicut murum et ne conspectum meus altem id sepe pat non ne quodabetis sicut murum illic et postquam iam non extat illud murum nesque curque iam habes amicitiam es optimum ies non cura sed donec pervenis ad illam partem es insania. Eides, nos esicut murum potes extare esicut de que minuta. Pendeta a rei. Desse, si, nesquio, si tu venis mecum, nesquio, si tu petis mecum e urbe meam, et post mormum et omnia ilacerte, et ego te, ides, te convenis cum amicis meis, universitatis, vel aliquitzic, ides murum extavit quin de que minuta. Y desde que ya es poste a ir y digo, ah, bueno, a ver, venis neobiscum, non escur, non, ergo, ita, ergo put vos, ita, sed non, es sicut murus iliquet, ni mis manet, ergo nunca, ita. Unta, es dificilior, non tam facile aperimur. Ita, nesco, que ya, bene, cum familia tua fortasa iam non fit, que a me no vistis, et ego vos novi, se dego de sempigatia iam sentivi ilut imprimis, ilut murum, quando cumque novi amicam tuam, quae pedit caelum tecum. Ergo, nunc fortasa non tam multum, que iam me no vit partim, sed patet, non è? Ita, i des imprimis era cico tua, quindam, oblita eram, de ac re, ergo. Ita, sed hoc dico, est facilius a nobis asuesciat quod vos estis facile amici quam contrario quod tibi non est debetes mirum multo plus quam nobis et bene ergo ita ego scripsi linguam propter linguam basconicam hispanicam aliquanto pecuniam ita est ego iam sum assueta ad nomos europaeos ergo fortasse tantum propter quod res mutantur quam multum constant sed ut credo hoc non esse tam multum tam diversum ab Gallia ergo da e ad hoc iam assueta sum non est mihi tam magna difficultas cum hoc ita es nec esse sed tibi aliquos dies ut aso escet sed postea caelere me faces et et scripsi ita quibos hoc quod dixi de Bohemia est quoque procerte habetis quibos vestros et in super ego sum hoderivora ergo ita hoc est ita ui ene ergo ita no ita hoc non cogita vi hoderivora esse in regio mea non tam bene habet ides non coa sumus carnivori omninos et bene ita este dicamus quibo quod secundum traditionem edimus hic, id est abet carnem, hoc progerto. Ita, et scripsi tempora comedendi, sed, ita, ego fui in Hispania, scis, nunciam saepisme, et, ita, non est mihi tam difficile asuesci. Es, comedere plus postea quam soleo hic. Ergo ut sumarium faciamus ana mori es mori moreretur in destin urbe Praga et lida intra unam septimanam omnino a sueta enit et videbit fere hispana. Ecce. Sic. Bene. Ergo ita. Bene. Ergo nisi stadicuit nobis addendum mirum portase finem faciamus et procerto dicas non tantum dicam quod non credo nobis ad ita ergo auditores portase dicatis quae credidis vobis fuisse ot
fore, potes fuis, non, es fore dificultates si petitis bel Hispaniam, bel, bel ita, bel Poemiam, bel Pragam et urbem quandam, non, eh? Es quae creditis e conspectu vestro, non, eh? E fuisse dificultatem, ergo, ecce. Et usque din sequentum settimanam. Tant male quando non fecimus maximum colloquium. Es longum, sed non es insania. Ergo, valete et cabeatis multum. Valete.